Күндэйэҕэ тыа сирин биир кэлим сайыннарыы федеральнай тосхолунан саҥа уһуйаан үлэҕэ киирдэ. Үөрүүлээх арыллыыга улуус баһылыга Анатолий Григорьев, правительство бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир 50 миэстэлээх таас эбийиэги Анатолий Исаев салайааччылаах Главстрой комплекс тэрилтэтэ тутан бириэмэтигэр бүтэрдэ. Биир сыл иһигэр түргэн болдьоҕунан тутуллубут тупсаҕай уһуйаан тутуутун хаачыстыбата тута харахха быраҕыллар. Сып-сылаас, сып-сырдык саҥа дьиэҕэ кырачааннар үөрэ-көтө дьарыктаныахтара. Бырайыага көстүүтэ олус табыгастаах, дьэрэкээн уруһуйдарынан киэргэтиллибит миэбэллэрэ, оборудованиелара барыта саҥалар. Үчүгэйэ диэн бу программа чэрчитинэн нэһилиэккэ ууну кутар бодобуос, балыыһаҕа саҥа массыыналар кэллилэр. Санатан этэр буоллахха, бу нэһилиэккэ социальнай эбийиэктэр барыта саҥа тутуулар. Оҕолор үөрүүлэрэ үгүс, Онно төрөппүттэрбит, онно бу үлэлииһиттэр дьоннорбут күн бүгүҥҥэ олох итэҕэйбэккэ сылдьабыт диэн ити этэллэр. Онон бу чахчы федеральный программа, национальный проекттар бу үлэҕэ киирэн дьон олоҕу тупсарыгар үлэлииллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Онон биһиги түгэнинэн туһанан биһиги правительствотыгар Ил Дархаммытыгар махтаныах тустаахпыт. Та онон дьэ махтанабыт эмиэ тутааччыларбытыгар олус үчүгэй хаачыстыбалаах бу уһуйаантан оҕолорго бэлэх ууннулар. Онуттан маннык уһуйааннар хас биирдии бу нэһилиэктэргэ баар буолан турар биһиги үлэлиэхтээхпит.